Добрый день! Сегодня я буду петь на своём родном языке по-коми. Про осень. Как раз про... Сейчас снег идёт у нас. Коротко. Сейчас осень, будет зима, всё кругом заметёт. Холодно, но, знаете, придёт и весна. И будет на нашей улице праздник. Будет любовь и всё хорошее, что есть на этом белом свете. А сейчас песня. Ар зів нин кӧдзыд лола, он и тӧдлы, воасӧ тӧв. Гӧгӧр ставсӧ тыртас тола, виччысьӧ нинӧм эз и вӧв. Но да воас гажа тулыс, но да дзоридзалас льӧм, а да миян ӧшинь улын ӧзъяс мусукасян рӧм. Но да воас гажа тулыс, но да дзоридзалас льӧм, но да миян ӧшинь улын ӧзъяс мусукасян рӧм. Ар зів нин кӧдзыд лола, оз нин шонтылы сикачом. Оз нин гажӧдчыныс лолы, сьылӧм-йӧктӧмъясӧн пом. Но да воас гажа тулыс, но да дзоридзалас льӧм, но да миян ӧшинь улын ӧзъяс мусукасян рӧм. Но да воас гажа тулыс, но да дзоридзалас льӧм, но да миян ӧшинь улын ӧзъяс мусукасян рӧм. Ар зів нин кӧдзыд лола, оз нин шонав киын ки. Кӧдзыд сьӧлӧмӧн жӧ олам, тэкӧд, буракӧ, нин ми. Но да воас гажа тулыс, но да дзоридзалас льӧм, но да миян ӧшинь улын ӧзъяс мусукасян рӧм. Но да воас гажа тулыс, но да дзоридзалас льӧм, но да миян ӧшинь улын ӧзъяс мусукасян рӧм. Но да миян ӧшинь улын ӧзъяс мусукасян рӧм. Вот такие замечательные песни сочиняют наши самые деятельные композиторы, поэты. Богата наша республика талантами. Песню написал композитор Пётр Шучалин, а слова у Василия Лодыгина, поэта. Спасибо. На улице метёт. 1 ноября. Ну, пока всего хорошего.